الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Yüce Rabbimiz biz insanlarnı er kişiler ve qadınlar olaraq yarattı. Böyle eki cınsnıñ, eki cıns şeklinde yaratılmamıznıñ, elbette, soñsuz ikmetleri bar, bilgenimiz ya da bilmegenimiz. Ve er kişiler, qadınlar bir-birinden bazı şeylerde farqlı olğanı içün, Er kişiler, meselâ, em beden, em ruh tarafından daa küçlü olğanları içün, dinimiz, Yüce Rabbimiz qadınlarğa, er kişilerge farqlı vazifeler bergen. Bazı şeylerde farqlı vazifeler berilgen. Yoqsa, birer insan olaraq ve Allahnıñ birer qulu olaraq qadınlar ve er kişiler teñdir. İnsan ve qul olaraq. Ve buna köre de, Allahnıñ razılığına yetmek içün tırışmaq, Allahnıñ emir etkenlerini yerine ketirmek, yasaqlarından uzaq turmaq, eyilik yapmaq, günahtan uzaq olmaq em er kişiler içün, em qadınlar içün emir etilgen şeylerdir, tırışması, Allahnıñ razılığına tırışması kerek olğan yöneliştir, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Quran-ı Kerimde bir çoq ayet-i kerimede qadınlarnıñ vazifeleri ve olarnıñ aqları aqqında aytılmaqta. Atta büs-bütün qadınlarnen alâqalı olğan Nisa suresi bar, yani Qadınlar suresi bar. Ve Quran-ı Kerimde büyük qadınlardan bir çoq misaller ketirile. Meselâ, insanlıqnıñ anası, birinci qadın Hazreti Havva aqqında añlatıla. Bundan ğayrı, imanı ve cesaretinen Hazreti Asiye añlatılmaqta. İffeti, namusı ve dindarlığınen Hazreti Meryem añlatıla. Öz sabırı ve teslimiyetinen Hazreti Hacer analarımız añlatıla. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ayatından, ayat nümünelerinden, misalerinden de köremiz ki, büyük qadınlarnıñ misalleri bardır, nümüneleri bardır ve çoqtır. Meselâ, Peyğamberimizge birinci olaraq ilk inanğan insan, onıñ apayı Hazreti Hatice olğan edi. İlk şeit qadın Hazreti Sümeyye oldı. Dini içün öz canını eñ degerlisini bergen edi ve Peyğamberimizniñ hanesinden, qorantadan insanlarğa ilimni yetkizgen onıñ apayı Hazreti Ayşe oldı. Allah olarnıñ episinden razı olsun inşallah. Böylece, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim medeniyetimizde, İslâm medeniyetinde, Er kişiler ve qadınlar er daim beraber olğanlar. Bizim esas davamızda, Allahnıñ dinini kötermek meselesinde, dinimizni yaymaq, güzel qul olmaq, Allahnıñ razılığına yetmek, insanlarğa añlatmaq, maarif meselesinde er daim er kişiler ve qadınlar beraberce bu vazifeni yerine ketireler. Ve buna köre de, elbette, dinimizge köre, qadınlar sayğığa lâyıq. Ve qadınlarnıñ aqları qorçalanmaq kerek. Ve dinimiz de bunı, sayğını ve aqlarınıñ qorçalanmasını emir etmekte. Sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, yazıq ki, künümizde öyle bir allarğa şaat olamız ki, insanlar dinden uzaqlaşıp başlaylar, dinden uzaqlaşqanlar, dinden uzaq olğanları içün. Bazı vaqıtlarda qadınlarnıñ aqlarınıñ bozulmasını köremiz. Allahu Teala er kişini em beden, em ruh tarafından daa küçlü yarattı. Amma bazı vaqıtlarda dinden uzaq olğanı içün, din terbiyesini körmegeni içün ve özüne akim olamağanı içün er kişiler bu küçüni zayıf olğanlarnı, öz qorantasını, qadınını, balalarını qorçalamaq yerine ki bu onıñ vazifesi, öz vazifesini yerine ketirmek içün, qorçalamaq içün zayıf olğan qadınını ya da balalarını ezmege, olarnı ıncıtmağa, bastırmağa qullana öz küçüni. Bu da dinimizge köre ters olğan bir şeydir, büyük günah olğan bir şeydir. Ne musulmanğa yaraşqan, ne er kişige yaraşqan bir şey degildir bu. Yani küçlü bir kimse zayıf bir kimseni iç bir vaqıt ezmez. Ve insan eñ yaqın olğan kimselerni ezermi? Yani oña köre de bu yañlış añlayış olğanı içün insanlarnıñ aqıllarında er kişiler böyle areket eteler. Ve bu dinimizni bilmemekten, diniy terbiye berilmegeni içün böyledir elbet. Böyle zulumğa yol bermemek kerekmiz. Epimiz bunıñ toqtamasına tırışmaq kerekmiz. Lâyıq şekilde, güzel şekilde elbet. Bunıñ aqqında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan edi ki, Apayına qol kötergeniñiz siziñ hayırlıñız degildir. Apayına, öz balalarına, zayıf kimselerge qolunı, elini kötergen bir musulman, musulmanğa yaraşqan areket yapmamaqta hayırlı bir musulman degildir, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm. Ne yazıq ki, böyle bir alğa şaat olamız ki, dindar sayılğan ya da dindar dep özüni köstergen bir çoq musulman da zulum ete qorantasında. Bir kimse namazını qıla, cuma namazlarğa bara, evinde namazını qıla, camilerge qatnap beş vaqıt namaz qıla, zekâtını bere, orazasını tuta ve saire, amma qorantada eze öz yaqınlarını. Bu da iç yaqışqan bir şey degildir, elbet. Böyle allarğa rast kelemiz. Bazı musulmanlar deyler ki, qoranta reisi menim, dey ve böyle fikirnen öz qorantada olğanlarnı ve hususan apayını ırğat yerinde tuta. Özü, meselâ, evde bir şey yapmasa da olur, amma apay gece-kündüz çalışıp bir şeyler yapmaq kerek. Yani böylece onıñ aqqına kirilmekte. Albuki, qorantanı baqmaq em apaynıñ, em aqaynıñ vazifesidir ve bu vazifeler paylaşmaq kerek. Ekisi de tıraşmaq kerek qorantanıñ ayaqta qalması ve terbiye etilmesi içün. Bazı kimseler, musulmanlar, men Allahqa işanım dey, Allahqa işanam dey, rızıq Allahtandır dey ve tenbellik yapa, namazlarını, ibadetlerini yapa, amma böyle iş qıdırmay, iş yapmay ve bir yerden rızıq kelmesini bekley. Ve böylece qorantası muhtac alğa kele. Bu da yañlış bir arekettir, elbet, ve qorantanıñ, apaylarnıñ aqqına kirmektir demek bu. Balalarnıñ aqqına kirmek. Bir musulman em ibadetini yapar, em de tırışır, qazanmağa tırışır. Eger tırışqandan soñ bir şey olmasa, o vaqıt qanaat etmek kerek dep aytmağa aqqı olur. Amma tırışması, qorantasını baqması, elbette kerektir. Bazı musulmanlar, ne yazıq ki, marginal ya da radikal fikirlerge saplanalar ve böylece evleneler, bir ya da eki, bir qaç apay alalar, balaları doğa, bir qaç balası doğa, soñra men cihad etecem dey ve başqa memleketlerge kete, anda yoq olıp kete, qorantası ve balaları da asqıda qala. Yani, o zavallı qadınlar soñ o qorantalarnı baqmaq kerekler. Olarğa yardım başqa kimseler eger etse, ana-babaları ya da başqa musulmanlar. Amma bu da qıyın bir meseledir, bu da yañlıştır ve qadınlarnıñ, qorantalarnıñ aqqına kirmektir, sayğılı cemaat. Bazı er kişiler ise, men ekinci ya da üçünci apay alacam deyler. Bu, Peyğamberimizniñ sünneti deyler. Amma bunı yapqanda, Aldatıp yapalar. Yani aldatalar. Evleneler de, men evlenmedim, bu sadece böyle bir areket yapam dep ve saire, bunıñ kibi şeyler yapalar. Ya da qorantalarına yahşı olaraq baqmayıp aldatalar. Bu da yañlıştır, bu da aqqa kirmektir, sayğılı cemaat. Ve bir de bar, aytqanımız kibi, rızıq Allahtandır degenler, evleneler, añlaşıp olamaylar. Bala yapalar, amma ondan soñra ayrılalar öz apaylarından ve bala apaynıñ üstünde qala. Ya da bir qaç bala, çoq bala meselâ, üç, dört bala bir apaynıñ boynunda qala. Aqay işi, rızıq Allahtandır, Allah balanı, balağa rızıqnı bere, dey ve çetleşip kete. Aliment bile tölemey, bir şey tölemey, baqmay. Böyle misaller de bar. Bu da yañlıştır, bu da aqqına kirmektir, çünki er kişi öz balalarını baqmaqnen yükümlüdir, baqmalıdır. Bizim cemiyetimizde yañı dinge böyle kelgen, ögrengen insanlar bar. Ve kimerde öyle baqasıñ, Pek hucur bir alğa rastkelesiñ. Bazı insanlar tünevin daa abdest almaqnı bilmey ediler, namaz qılmay ediler, dinge keldiler, elhamdülilâ deymiz biz. Amma bu men dindar oldım şevqinen özlerini başqalarğa, başqalardan daa üstün köre. Men daa üstün oldım, men namaz qılam, amma anam-babam qılmay dep, ana-babağa cailsiñiz dey, siz doğru degilsiñiz dey, yaramay laflar ayta. Bu da dinimizge köre yañlıştır. Ana ve baba er vaqıt ürmetnen añılmaq kerek ve itaat etilmek kerek. Musulman olmasa bile, musulman olmasa bile ana-babanıñ sözü diñlenmelidir. Eger de olar dinge ters bir şey aytsa, ya da bizge, başqalarğa zarar ketirecek bir şey yap dep aytsa, o vaqıt yapmağa, yapmamağa bizim imkânımız bar, çaremiz bar. Yoqsa ana-babanıñ sözü er vaqıt diñlemelidir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, qorantalarımıznıñ aqqına, ana-babamıznıñ aqqına, balalarımıznıñ aqqına kirmemek kerekmiz. Ve hususan, qolumız tübünde olğan zayıf, bizden daa zayıf olğan qadınlarımızğa öz hışımımıznı köstermemek kerekmiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Qadınlar aqqında Allahtan qorquñız, çünki siz olarnı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız, Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız, ve Allahnıñ adını añaraq, nikâhnı qıyaraq, özüñizge elâl ettiñiz. Apaylarımız bizge elâl, biz Allahnıñ adını alıp aldıq ve olar bizler içün emanettir ve biz elbette bunıñ cevabını berecekmizdir. Başqa bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Siziñ eñ hayırlıñız, apayına eñ güzel munasebette olğanıñızdır. Aysa, qadınlarımızğa güzel munasebette olsaq, olarnı añlamağa tırışsaq, sabırlı olsaq, küçlü musulman ve güzel musulman olmağa tırışsaq, işte hayırlı musulmanlar dairesine kirermiz, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge ögretkeni kibi. Ürmetli musulmanlar, diger taraftan da başqa bir hastalıq yayıla bizim cemiyetimizde, bunıñ adı feminizm deyler oña, yani qadınlarğa kerek olğandan ziyade aq berilmesi. Mına yaqında atta onıñ halqara künü keçti, sekizinci mart künü, çünki qadınlarğa çoqça aq berilmek kerek degen bir fikir bar, o da tamamen böyle doğru bir şey degildir, çünki dinimiz Qadınlarğa ve er kişilerge aqlarını eñ güzel şekilde artıq tanığandır. Bizim qadınlarımız ise ğarp medeniyetinde olğan ğarp qadınlarına oşamağa tırışıp, qarardan ziyade aq talap eteler, aqaylarnen beraber olmağa isteyler, amma bu imkânsızdır, çünki Allahu Teala farqlı yarattı er kişilerni ve qadınlarnı. Ve oña köre de endi er kişilerge nisbeten aqsızlıq ola, eger qadınlarğa ziyade aq tanılğan olsa. Ve bu, Allahnıñ fıtratı, tabiatı bozulğanı içün qorantalarğa ancaq zarar ketire, huzursızlıq ketire ve qorantalar soñra bozulıp başlay, er kes, yani ziyade aq talap etecek olsa. Çünki bizim dinimiz, İslâm dini artıq er kişilerniñ ve qadınlarnıñ aq-uquqını tayin etti ve bildirdi. Fıtratına, tabiatına köre Allahu Teala nasıl yaratqan olsa, öyle de bildirdi er kesniñ nasıl yaşamaq kerek olğanını. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, qadın-qızlarımız bizim analarımızdır, qızlarımızdır, qız balalarımız, qardaşlarımız, qız qardaşlarımız ya da tatalarımız, ya da apaylarımızdır. Üstümizde olarnıñ aqqı bar, olarğa adaletnen davranmaq kerekmiz. Olar bizler içün birer emanettir. Olarnı eñ güzel şekilde, olarğa eñ güzel şekilde davranmaq kerekmiz, yahşılıqnı ögretmek kerekmiz, yahşılıqnı tevsiye etmek kerekmiz, haram ve elâlnı ögretmek kerekmiz. Ve Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde ögretkeni kibi olar içün dua etmek kerekmiz. Ve Furqan suresinde bizge ögretilgen böyle bir duanen men bu hutbemni bitirem inşallah. Yüce Rabbimiz böyle buyura, böyle dua etmemizni bizge ögrete. Rabbimiz, bizge közümizni aydınlatacaq qadınlar ve evlâtlar bağışla ve bizni taqva saiblerine rehber et. Yüce Rabbimiz er birimizge bunıñ içün tırışmağa ve bu dualarımıznıñ qabul olmasını nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.